Хӗллехи ҫанталӑк пулас тухӑҫа витӗм кӳрет. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем кӗрхи культурӑсем юр айӗнче хӑйсене мӗнле тытнине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Красноармейски районӗнчи уйсене ҫитрӗ. Пӗрре пӑхса хитре, симӗс, хӑйсен тӗсне ҫухатман. Ҫав вӑхӑтрах калча тӗмленнӗ тӗлти температура та, юр хулӑнӑшӗ, ҫӗрмӗн тарӑнӑш шӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Тайбинка агрофирма кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ 80 гектара яхӑн лаптӑкра аталанмалӑх майӗсем аван. Пулас тухӑҫ халӗ 34 сантиметр юр айӗнче. Малашне кӑшт сивӗтес пулсан та Вӑй илнӗскер аптӑрамӗ. Юр сийӗ ҫак шайран чакни е хулӑнланни вара аванах мар. Ҫур метртан ытла хӳсе лартнӑ шур тӳшек айӗнче, сӑмахран, ӳсентӑран вӑйсӑрланма пултарать. Ку хуҫалӑхӑн ҫӗрӗсем ултӑ пин те 300 гектар лаптӑк йышӑнаҫҫӗ пулсан, 1800 ҫӗрӗшӗнче кӗрхи тулӑ. Ытларах элитӑллӑ вӑрлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ кунта. Красноармейски районӗпе калас пулсан, кӗрхи тулӑпа ыраша 4 792 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Калчасем хӗл каҫма тӗмленсе кӗчӗҫ. Вӗсем паянхи куна 57 проценчӗ хӗл лайӑх каҫни палӑрать. 43-шӗ те начарах мар тетпӗр. Ҫавӑнпа та кашни эрнерех эпир хуҫалӑхсене тухса ҫӳретпӗр, кӗрхи культурӑсене тишкеретпӗр. Куҫ виҫипе хакланипе кӑна мар, специалистсем уйран ҫӗр катрамӗ чавса кӑларса лабораторире тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӗре хӑнӑхмалӑх пӗр-икӗ кун уҫӑрах вырӑнта лартаҫҫӗ, унтан икӗ эрне шӑварса тӑрса ӳстереҫҫӗ. Паян вӑл пиллӗкмӗш кун ҫак Монолита илнӗ. Монолита илнӗ хыҫҫӑн акӑн пекех кӑларатпӑр кашни калчана, шыв ӑшне чиксе ҫуса илетпӗр. Ма ҫӑватпӑр-ха эпир ӑна? Капла тымарӗсем хура, акӑн пек ҫусассӑн ҫӗнӗ тымарсем пурри курӑнать. Тымарсем тата ҫӗннисем пур-и тесе пӑхатпӑр. Тасатса ҫуса хунӑ хыҫҫӑн эпир халь пӑхрӑмӑр. 15 калчаран пӗр калча вилнӗ, уйӑрса хӑвартӑмӑр. Ыттисем лайӑхах, чиперех. Ҫуркунне хӗвел пӑхсан, ҫумӑр ҫусан вӗсем вӑйланса кайма пултараҫҫӗ. Кӑштах калчасем шурахнӑ пулсассӑн та эпир вӗсене ҫуркунне азот удобренипе апатлантарма пултаратпӑр. Ку вӑл хӗл каҫипе тӗрӗслекен иккӗмӗш тапхӑр. Ешӗлленнӗ ҫӗр катрамне малтанах раштав уйӑхӗнче сӑнаса хак панӑ. Хальхинче калчасем пӗтӗмӗшле шутӗнчен мӗн чухлӗ пӗтнине кура Таябинка хуҫалӑхра мӗн акса хӑварнин 99 проценчӗ тӗрӗс-тӗкел аталаннине ҫирӗплетет. Шанчӑксӑррисене тымарӗ татӑлнине, ҫулҫисем типнине кура палӑртаҫҫӗ. Пулас тухӑҫ шӑпи ҫанталӑкра нумай килет. Ҫавӑнпа та хӗл каҫипе калчасене темиҫе хут тишкереҫҫӗ. Телее, хальлӗхе Чӑваш Енри кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑ 85 гектар лаптӑкра пысӑк ҫухатусемех ҫук. Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Елчӗк тӑрӑхӗсенче кӑна кӑтартусем кӑшт япӑхрах. 99% пирӗн Чӑваш Республикинче кӗрхи культурӑсем лайӑх тата удовлетворительный состоянинче. Ку лайӑх показатель. Пурӗ ултҫӗр тӑхӑр гектар кӑна япӑх состоянинче. Калама пулать, ҫуркунне мӗнле кӗрхи культурӑсем вӑй илеяҫ. Мӗншӗн мӗнле ҫуркунне килет, хӑвӑрт килет е хӑш-пӗр ҫул пулать ӑшӑтсан, ӑшӑтнӑ хыҫҫӑн тата тӑмсам ӳкме пултараҫ. Ҫавӑнпа та паянхи куна калама иртерех. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчи специалистсем тепӗр тӗрӗслеве пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗ тӗлнелле ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.